Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tikulandirani concept mene muli ndipo ine ndi Blessings Kanache ndifuna kukhali modzi nthawi imeneyi kuti titsatire bwino munthu wathunso watsogolera kuti nkhani zingapo zimene zofunika kwambiri kuti mukhale pompo kuti muthe kukumvetsa. Monga nthawi zonse sindili ndekha, ndili ndi akuluakulu amene makhanawo mu studio muno nthawi zambiri. Tindi Mr. George Kasakula. Tikulandirani Mr. Kasakula. Tathokoza kwambiri Blessings. Talandirenso amene akutionera komanso ngakhale amene akudiva pa wireless. Ndinokondwa kubwera kuno. Zikomo kwambiri. Yes. Chabwino. Mr. Mvula, tikulandirani Mr. Mvula. Zikomo kwambiri Blessings and money or sikula bwino kwa yes amene akutimvera. Chabwino. Komanso Mr. Kelvin Mpeka Sambo. Tikulandirani Mr. Mpeka Sambo. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Mutiambie Mpeka Sambo munapita ku Independence celebrations. Kuli Rongwe? Okay. Mr. Kasakula. Munali kumwe due to code. Due to code. Yes, I was invited. Yes. We received the card. I was invited, me and the chairperson of the board. We were both invited. So yes, I went. Kwanga na mena nasowa kwa Mvula. Mvula munapita kwa? Mvula naliko kuno kumwera amatamanga zina. Chito zina. Matsatira kuno pa kanema. Nasatia. Chabwino. Mafuna kuyamba tikambe nkhani imeneyi. Yes. Ya independence ufulu zaka 61. Yes. Dziko la Malawi lili pa ufulu wodzilamulira. Yes. Mchaka cha 1891, mchaka chimene azungu anayamba kutilamulira. Yes. Club amati British Protectorate. Yes. Komano mchaka cha 1964 pameneno tinandeni ufulu wathu independence. Yes. Pata zaka 61 sopano. Yes. Ndimene woyendera mwambo kuli kumpwe. Ndimene sayendera zinthu. Yes. Comment yanu kuzokayo tani pasonezi. Unali mambo? Yes. Komanso mukatha kuyankhula. Yes. Ndifu saso Solina. Chabwino. Ndeni mafuna musaphatikize yani. Okay. Opposition. Yes. Ambiri sana bwere. Yes. Ndeni mafuna musaphatikize. Fe ndifu Solina kuti zikutanthauza chani zimenezi. Aha. Ndeni mafuna tuba kunduza mene woyendera mwambo kaye. Ndizimene munazoona kuti. Ningo kamba zimene woyendera mwambo. Yes. Chabwino. No, mwachidule poti wanena kuti zinazo tisaphatikize. Mwachidule unali mwambo wapamba wabwino kwambiri. Mwambo wokoma. Ineyo nadabwa ndi mmene anthu akulilongwe komanso the surrounding districts I suppose mene amaonekera kuti nokondwa kubwera ku mwambo amenewo. Ine nango tuluka kubera ndi magona kena kundadutsa pa interchange kuti nzipita ku stadium. Koma anthu amene naona oti sinaoneponso. Anthu ochuluka miyanda kunabwera munthu akuthamanga. Ineyo nthawi imene ali ya first aid koma ndimalankhula ndi Mrs. Kedi kuchaliwa amene ndi director of programs pombo nsalabwere pano amene kuti anapita kuchalichi 6 koloko mamawa. Mmene apita kuchalichiko kuti anthu ambakala uthamanga udzaza misewu upita ku stadium. Mmene mabwera 2 hours later I saw the same thing. So ndi mambo amene unali oyitsa kaso kuti anthu anabwera. I think unakumbutsa nthawi ya Kamuzu. Yes. Ku nthawi ya Kamuzu Independence Day 6 July anthu amadzaza mu Kamuzu Stadium. Zonse zimene zimachitika nthawi imeneyo nthawi ya Kamuzu zinachitika. Kunali magule makolo athu kunali mpira unalipo vukozi zitaluza mpira that was a bit after test. Komano zonse zinaenda bwino. Nimeona nkhope zokondwa anthu anatuluka kuti agathandiza president upanga celebrate tsiku limeneli. Unali mambo abwino kwambiri. Even my speech abwino komanso chikuntonena kuti anabweretsa president wa Botswana amene analankhula bwino kwambiri. Komanso even anthu aku Botswana ndibatika macheza nawo amene uli hayi tajoya ku Malawi. I was like kuti magona kumene kuswa magona ambiri aku Botswana nawo. Ucheza nawo amene uli hayi kuno kuti tutajoya ko basi we enjoyed the day. It was a good day. Malawi muoneka kuti nkhope zanu nzokondwa kachani sizimene amatiuza anthu kuti kuno Malawi ndinodandaula kachani muoneka kuti ndinokondwa. So in short unali mambo abwino kwambiri. Unali mambo abwino kwambiri. Komanso kunali virongo. Yes, kunali gule wankulu umeneku kunali nkhumba inatenga pano ni nkhotakota. Nkhotakota wachitika bwanji masuwa ano? Anabwera sonkholola.
Actually zinakamba blessings zona kuti kunali magule oti sitinamuonepo chibadwire ndokukhotakota kunali nkhumba kunali china chake ngati yani hipo kunali swala kunali chani of course obviously ng'ombe komano luso amalawi luso zinthu zabwino zokoma chikhalidwe kobasi chikhalidwe tipite kwa Amvula Amvula mungamvezotani mbene munaonera mambo mambo unali wabwino I didn't expect sinayembekeze kuti ukhala choncho kutengera nthawi kuchepa yokonzekera mambo umene usilambe tinangomva kunkuya kulankhula mambo kandi last week yes so sinayembekeze kuti zikhala bwino mmene zinalirimo anthu anatuluka kwambiri variety inali yabwino ma speech anali yabwino kwambiri speech ya president Chakwera inali yabwino analankhula zinthu zimene mwina tikusowa kuzilankhula for a long time sokolera samatha kwa kuzilankhula kuti kupusa zinthu zambiri zimene zina kuti mwina za Malawi tizikumbukira kuti we celebrate mediocrity timasangalala kwambiri kuchemerera anthu amene ngosayenera opanda phindu andi zinandikumbusa kanda maremu chilima malankhula zimene zinayezo kuti anthu kuno timapanga celebrate mediocrity anthu okuba timatcha kuti machani madoro and kalandira zinthu zimene zisali zabwino but then we don't censure zinthu zimene zisali zabwino so zambiri zimene nankula ndi kupanga promote kukhala united as a country zimene zone zinandigwira mtima because our biggest challenge I think that's the next question ona pasakwa kuti unity imativuta unity in national events pazino zokanga zaziko zimativuta kandi ku parliament anapita ku parliament kanda allowance ja kupanga pass bill kupanga pass act ya bwino yadusa koma kutuka manje kapanga what press conference kuipanga kunyoza chinthu chimene kunyoza dziko lathu amapanga pass budget kuchoka kumene uja kutuka ko kuti apalibe chimene boma likuchita koma apanga pass budget amalandira kandi zokuza ndi CDF kuigwisa ntchito bwino kudya kupanga nayo zimene ngapange but tomorrow they will say boma limepalibe chimene achita kuti CDF ija yapita kuti so I think ananikumbusa zimene zikulema kuti I think Andrew ndi vuto lalikulu kwambiri the coming in ya president wa ku Botswana amene ali pachisango posa chedu hapa ndi mphamvu imene anabwera naye kulankhula kwache kunali kugwira mtima kwambiri mwina ena atengerepo phunziro koma mwina achite manyazi because anabweresa kuti analankhula kuti akoma kulibe anthu ena kuno amene timamva akutokota sanabwere mwina ndifunso lina sanabwere ngati kuti this is a national event misonkho ya Malawi ndi anthu akanabwera so I think it was very good zinali chinthu chabwino kwambiri unali msonkhano wabwino yes tili ndi mavuto as a country koma sitingayiwale kupanga celebrate Independence Day tiyenabe kumakhala ndi ndondomeko tizikumbukira zathu so mavuto timakhala nawo koma mavutowa pa nthawi ina tikamakumbukira ufulu wathu tiziyika pambali mavuto kupita kukakhala nawo so that we also have something to live for which is the hope for the future kusiyana kumakhala maganizo kuti ife ndife ovutika basi tizingokhala kuti kugona bed every day and that's about it but no, that's not good koma this was a very good function inali yabwino I think mbeni nganenepo Chama kathokoza kwa kibwera sokwa ino Amvula Mr. Mpeka Samba mafamu ngopanga samale chabe pang'ono ndibwera nso mfuso lina koma mafamu ngobandika samale pang'ono mmene munaonera mambo mmene unaendera mambo ndimene zinaliri zinthu ku Bingu National Stadium zinali zosangalatsa kwambiri mwina George anakapezekako ka chama 80 koma ineyo ndinali mmodzi mwa anthu amene ndinafika kwa chama past 5 mama koma sinembekeze kuti ndikapeza anthu amene napeza nafika sopodabwa kuti mmene mali 6 koloko kudabwa kuti mageti muja mwadzadzana izizi pang'ono ndi pang'ono anthu ayamba kuzindikira kuti
umodzi ndi chinthu chofunika kwambiri ndipo kuti mtendere ndi chinthu chofunika kwambiri pofuna kukwaniritsa chilichonse chimene mungafune kukwaniritsa ngati dziko. Chachiwiri chimene chinandipatsa chidwi kwambiri ndi zinthu zimene anayankhula atsogoleri awiriwo. Mwachidule President Chakwera anakamba nkhani ya kufunika kwa mtendere. Mtendere ndi chinthu chimodzi chimene anthu timatha kuchiyiwala kuti kufunika kwake chifukwa kuti mtendere takhalitsa nawo kawiri umakhangire chizolowezolowera mpando wa nyumba kuti izi ndi mezi paino khaliratu koma alipo maiko amene tikuyamba pano anthu akwambisa pasi panthaka kuti sangapite kuchipatala sanawo sangapite ku sukulu iwonso sangapite kukagwira ntchito sangacheze ndi abale kumayang'anana sizingatheke. So mtendere ndi chinthu chofunika kwambiri. Anakambanso nkhani ya kuika chidwi pomanga maziko olimba. Anapereka chitsanzo cha Ndale. Ndikukhulupirira President anasankha chitsanzo cha Ndale for Ndale kuli kusapezeka. Kaya wa nyumba ya Dindo, kaya wa nyumba ya Chani, Ndale basi. Koma amapereka chitsanzo chimenechi in reference to kufuna kuti anthu amvetsetse kuti ndi chifukwa chani iwowo mmene akhala kugwirira ntchito sanafune kupanga zinthu za mavuvu ngati mmene anthu ambiri ankayembekezerera mwina atangotenga boma. Mutati muonetsetse tidakamba kunthawi yake kuti he has exercised agwiritsa ntchito pa Chingerezi cheti mati strategic patience. Kumayang'ana kuti apa ndamanga ndamanga mokwanira nanga ndikakamanga apo pamasuka. That's strategic patience. Kukhanga kuti mwatsitsa denga loola pali denga loola basi nde mufuna mulukenso kuti mukamalinyamula kayika pachalikhalwe sili loshokaso. Ndi amakamba kuti mufuse builder yona aliyesi amene kuti kodi kamangidwe ka foundation amanga bwanja akuzo foundation samanga chopupuluma ifo mukamanga foundation yopupuluma that's a recipe for disaster. Ndi yambi ya ngozi mejo chifukwa kamphepo kakangobwera kandi madzi kandi chani. So zinandipatsa chidwi komanso ndinaona mmene atayankhula mawu amenewo mmene stadium inapangira respond. Anaonetsa kuti zimene amayankhulazo zimapanga resonate ndi zimene anthu ali mu stadium amaganiza. Kutanthauza kuti pang'ono ndi pang'ono anthu ayamba kumamvetsetsa kuti ndi chifukwa chani mwina zatenga nthawi kuti mwina msewaye mwanu uyambe ndi chifukwa chani pano anthu akhala kuyankhula zambirimbiri nanga ndi chifukwa chani nkhani zakuzukhanga tidzukidwa kukonzeka. Ndikuyesayesa kuti kodi ndikagumula apa kapena ndikagumula apa sindigwetsapo chipupa icho nanga ndikamanga apa nkudzamanga apa nanga kona iyo tipanga bwanji. So ndizi zofunika patience. Kungoti mwina generation yambiri imene ilipo panopa anthu ambiri mdziko muno amene pano anabadwa dziko litamangidwa kale koma akanakhala kuti mwina kamuzu kumene aliko amatha kuti yankha phone kapena kuti yankhula kumatulutsa voice tikafunsa mafunso. Bweza atanena kuti sizinali yophweka kuti ndipezeke kuti ndakwanitsa kumanga ma investors amene mukuphunzira lero. Adakanena ndithu Dr. Kamuzu Banda kuti ndimangense kuchokera kumsanje ukafika kuchitipa sikinali chophweka. Muganizire kugumula mapira amene aje muchiweta mwina sina zinthu zophweka. Nde kuti sopadali patience. Kuti ndimange kapichira, kuti ndimange tedzani, kuti ndimange chani. Sina zinthu zophweka. Kuti ndike magetsi mdziko muno sina zinthu zophweka. So kuti ndimange zipatala kama Central Hospital Queens chani sina zinthu zophweka. Zimatenga nthawi zimenezo. So muonetsetsa khangati palika wo choncho kuti anthu amene alipo lero anthu andale amene alipo lero aungoona kuti Malawi ndi capital. Olata khauti ziyamakamba mvula kuti uko amakambirana zina agwirizana kumeneko koma akangotuluka kunjaku basi kuyamba sotso zimazija. Ije tikuna kuti hypocrisy. So zimene zakhanga kuti zasokonezana kukaganizidwa ka anthu. So today zimene zinachitika pa 6 pa Sunday ndi zinthu zopatsa chiyembekezo kwambiri. Aliyense ali maganizo ake koma ndi zinthu zopatsa chiyembekezo kuona kuti khanga kuti dzikoli anthu amba kuti mvetsetsaso ngati mmene linalili kale kuti sungadzale mtengo lero makuchola mango ndi mmalodza. Chabwino ndibwere fusuna ngalacho limene naufusana besara sabula. Yes. Tinaona kuti opposition sana bwere. Yes. Komanso ambiri tinaona kuti anagwira mawu amene anayankhula mdziko la Botswana ndi kumanena kuti
ndiye kuti akunena kuti achakwera chisankho chobwerachi sazapambana. Inu munali komweko munatsata bwino zanankula zicha kukanika kuti akuchinsana bwere kumakana kumamva nkhani ngati zimenezi. Zotanthauza chani? Poyamba nzochititsa manyazi how the opposition behaved. How you say opposition the government in waiting maiko ena opposition imakhala kuti azionetsa kuti adati kuti apeza mwayoti anthu awakhulupirira they are ready to govern. George muziti imayenera kukhala government in waiting. Kunokoza government waiting zokulibe. Koma zimene zimachitika kuno zimakhala zodabwitsa kuti opposition olokuti lero amalawi adzuka awapatsa udera kuti akhozokawo konzeka I doubt. Chifukwa chinthu choyamba imafunika kuti muzikhala machuwa. Poyamba muzika malawi first, muzika dziko lanu first than your personal egos and your personal feelings. So number one, a leader of opposition amene okhala kumene kucha fama moja sunali wa chipani cha MCP unali mwambo wa dziko ndipo ngati pali tsiku limene tonse tifunika tizikhalapo if opportunity permitting ndi tsiku limene licha kuti tonse amalawi kukhala pamodzi kupanga celebrate because 60 days 60 maybe zaka zapita kumbuyo ku before 60 days ago amatilamulira ndi azungu. So kuti tinafika poti self governing toka Malawi nkumasankha boma atsogoleri nkumatilamulira umanena kuti dziko lino lathu ndipo tuzilamulira tokha popanda wina wakunja utilamulira chinthu chachikulu. So ukamaona kuti opposition masungano amenewo sakuwatengera serious ndio mazoti awawa they are not even ready to govern ndipo asasabweredi mboma chifukwa if this is the behavior we are better off just maintaining the same government to continue showing this seriousness, otherwise this is what zachibwana. Then ukafera malankhulidwe yawo amangolankhula a president aku Botswana akugamba benalora boma kwawo kachina chitikati chani ubezora kabambe adzuka akuti basi ndiye kuti achakwera muvere zipenezi mudzavomere kuti mwaluza chisankho. Now people are saying chisankho chake chiticho one chisankhocho no single ballot paper has been cast. So you wakathamangire kuti chibwana chenchene ndeti kamabwera patu kamana kuti kabambe ndi chibwana is just a fraud, a political fraud, mono wa mapesi zimapweteka, yet his behavior is exactly that. How do you talk about it? How do we upinda zinthu zona kuti sizukudzana? But there's no relevance. I don't think the president of Botswana was even talking about the fail kabilo kwamba za president amakamba zipinda zachitika walo emboma iwo akatembenuza auti ayi ndiye kuti muvere. So to me, ngara county advisor wa my advisor akabambe azialangiza kuti munthu ukamazi choti ndi president wa chipani uzikhala munthu machuwa zokamba zako uzikhala za machuwa. Iwo aja sangawini chisankho pa 16 September sizingatheki and akabambe is just wasting his time. Zonena kuti iwo aja ngakhale malemu chilima sizingatheki chilima ozichilima iwo aja ndi akabambe zipena iwo aja kuti azitengera uli 40 UTM chilima to go to 1 million votes pamene chipani chake chidali ndi ma MP4 okha. That is the story. The story is that chilima payekha nambenana UTM people on the ground didn't believe anybody wa UTM kuti MP wow. Very few constituencies 4 believed that. The rest of the constituencies didn't believe UTM is something that they can put there and on. Come today, Chilima is gone, may he so rest in peace. DPP and he thinks he can be in the shoes of Chilima and win an election. And win an election. Chilima didn't win an election. If Chilima didn't win, you are going to win. Actually, people are saying, not even me, people are saying, even half of what Chilima got are in the mind. Then the MPs, even MP, even Modzi as UDM, are in the mind. Nkarakaranayo, was no guns, there's already 2 months many, Ningas, 10 minutes, 1 minutes of Timina, Zite. Iwaja, Alibizo Magamas over the zero, those are Tandizari. She was with DBB, and Amaro Manabrava, Manaudife, sitting up against the bread, Bamenaguli Mafuto, Kunjaku, Amaravi, Mafuto, sitting up against the bread. Among those are zero. And to a stadium, Mosa and Lobos. Osa and Lobos, Ama on Amabera, 5 goals, as Kevin said.
People went. Because they heard the call of government. They love their president. They wanted to be there. Now, all those people, I remember food. I'm not saying much. In short, behavior opposition was full of shame. Full of shame. Mangurabere stadium muja azakai nao andi mwina kale anthu manura tikapita kuma function aboma amakatitukwana amakanyitinyoza aka amatani kwa president uyu sanyoza munthu amasiyanitsa pakati pa mwambo wa chipani ndi mwambo wa boma Arulankhana amenyedwa. But this president Chakwera is a different brand altogether. Even in misonkhano ya chipani, Chakwera when he's speaking, sanyoza mutu. In fact, this other day, he surprised all of us. Zoziti kunchichi, saying kuti pano ino azimaya opeka nyimbo no. Also opeka nyimbo zonyo amairo zonyo zabirala. Abamphanga kuti ali wao wikeli ku kasiya akhala pasi pa ntengo auyeza zoma imba nyimbo pano zoma nyoza zabirala ayi. So, what more would you need? To me, that's what we call presidential. Someone was training him to be president. Well, nobody trained him. But he behaves like a president that we have always wanted. This president, Abranzi sana choko mtu inaliyeseo kwa kuti ukambaza Ndale ai achakwera umnthawi yawo amapita so. Yes, and amapita achakwera nthayawo. So zinthu zachibwana ku DPP my advice would be alibe candidate. Iwo panopa kana khala kuti bweza ali busy ufuna kuti tipanga bwanji kuti candidate tilibe. Dala uyu wakula sizikuteka iyi. Mwina ntima ukufuna koma thupi la nyamali likukana. Andi neyo amene akukakamiza a former president Mutharika kuti apitizebe kuti akhale candidate ndi fit. Muziti bati ndi fit anthu achoncho. Because clearly Mutharika is not fit to be president, even to be candidate. Kwinako munthu president anthu akamanong'ona kuti matunong'ona akamanong'ona kuti mwafa kodi kangala president Akudwala chimene machita amangotuluka. Akagame last week 2 weeks ago people were saying Kagame wamwalira ali ku Belgium ku chipatala wa ku Rwanda. He came out and was joking and was smiling and was saying kodi niyo message nsotile mutu ine nsachititsa very tipa and so kuti ne very tipa ndinu amene mupangitsa because of the stress that you are causing. He was joking and chatting. Koma at least he came out and said ndina amene nadwaladi koma ndachira. Koma kuno kulicho Abranzi ndongo yachakwera anthu maboza Abranzi adwala. He came out makapanga press-ups mu street. Abualaziwalo. He came out and he was doing press-ups. Umapa panaya achimwendo kugara yo panga press-ups 20 30. That's how you behave. So where is Peter Mutharika? Peter Mutharika can't come out because sakufa bwino mthupi sakufa bwino. And those that are forcing ura apangebe akhalibe candidate ndi fit akumulakwira ndi kulakwa because munthu uja sizingateke. So at DPP this is the biggest thing that they need to be dealing with because nomination is in July. This is July, right? In the forum. Today is 8th of Today is 8th of July. My nominations are only 2 weeks away. Where you have to come out and go, oh man, the justice and she's not going to follow him kunyumba I suppose. Sanalengeza aje na ameki, so I don't speak on their behalf. But probably ni ku BICC from kumene zose zikachitikire. I know Peter kwa pereka nominations. 24, 25, 27, that's when they'll do those nominations. These are the things that should be preoccupying in the minds of Antago DPP. This is the only thing that they should deal with.
other than umakampazi nzopanda zero kuti people should not do celebrations ikachani zopanda zero and you think you are making progress. You're not making progress. People are questioning where is Peter Mutharika. They should produce him. When is he going to campaign? They should produce him. Mwina ndisilepo. Ndatokoza kwambiri. Mr. Mvula ndikupira kuti mwatsatira bwino bwino tikukamba nkhani yonena kuti azipangisa sonse sana kuja komanso kuti kuna nkhani zipatuluka mukuti banja. Ine mwina ndipereka history pang'ono. Limene lolo lakhali vuto lathu kuyambira 1994 pamene tinabwera matipate athu tinavomera matipate koma mwina sitinavomere matipate yeniyeni because kuti muone kuyambira 1994 Amruzi anali president anthu ako opposition samapita kuma function chabwino nthawi imene mkulonero mmene ayi kunali mayangu democratic achani chani koma panalibe occasion yonena kuti mwina mayangu democrat uja anakapanda anthu in the presence of Amruzi or pa function ya national function and paribe fast forward bingo anakhala pampando again opposition simapita and there was no support kandi kuti boma itiendese bwanji ngakhale kuti awachokamo amawaziwa mavuto aziko kuti limeenda choncho kuti apereke advice to the incumbent leader amene akubwera kumene zimene sizimachitika sinachitikepo ana bingo anamwalira analowa mayi Joyce Banda amene anali wachiwiri kwa bingo acrimonious relationship ubale walakwika kwambiri she was fought right left and center anamenyedwa ndithu osafunaso kuti pakhale support ina iliyonse nalibe apita omwewo analowa mboma naoso 2014 iyayi anakazilumbilisa oka usiku osafuna kuti akala kumwita anakandi Joyce Banda kuti ayi sipakhala mwambo opereka sword kuti ayi azanga choncho zimene zanazifuna ya we just doing it from there padali kusakhala bwino. In this case it was now Peter ndi anthu aje kulimbana ndi Joyce Banda paka Joyce Banda anachoka kumalayo kuno kupita ku US for the entire country 4 years she was being threatened every other day. Anawina Peter they didn't look back, never wanted to deal with anybody among what if I want to Peter paka uzafika mafunction ngatawa achakwera mapita ukapanga attend as the leader of opposition na mapita koma analo chisankho paka lero tikulankhula pano apita sana pange kunga chori chakwera kuti anawena chisankho kuti muli president wina muno to them siku nakhale chisankho to them I think in their dreams amaganiza ape kuti chisankho ichi yamene boma ili akwendesa ndipita in their best wisdom. So why have I said all that? Then kuti anthu ife ma hypocrite ndibeko wedra alampeka sampo timakonda kunamizira kuti ziko lathu timalikonda kwambiri more than anybody else and then sitimafuna kupanga na support even when we know kuti if tinalipo mavuto tinapeza tikwaonawa anayamba nthawi yathu kati ma solution tinali nato sitikufuna kuti tizitandizana. So function ngati yazulo ndi function imene anthu mabwera pamodzi as a nation kumaye kuno timati ndale sizimasiya we always are unhappy ngati msogolero watu waluza we are not happy, we don't want to accept. Today if you listen to a senior member of DPP speak, you get surprised. The president, a proper lawfully constituted government, and now in a chisanko. What's up for Kuvomera Kuti Chakwera and now in a chisanko, and he will remain president until Chisanko Chiduse another leader is identified. If he not Chakwera will continue Abitirira, and the men is going to get on the ground. So zimene zimene kantima kuipa kota we have invited Alendo and even President wa Botswana nadabwa kuti kulibe tu andoko opposition komando makagwa wata
kuwata kwambiri kuti ife ngatoza kupanga bwanja, how do we network, how do we build on the past. I know there were some nake sindachura namafuna atakumana ndi president wa Botswana kuti apangire book appointment wina wache zikatuka panja pakuuzana koma simuduza pano bana sifuna choti iye imene poti amvula simfuna ngaula ndawo zina makaka ngati wakukulu asiye nasanga poli ngati inaambuidwa in the conference not in the conference amanena kwa nangochita discipline okay kuti anapemba kuti ife tatipangirani book appointment ndi uyu president wa Botswana achipani chosusa auto tipangirani book appointment tifuna tikumane nayo so kuti amwene kusonkhano kosusuna bwere ndinanga diplomacy yake ndikhala tutu wanji yotimfuna kumane ku hotel kumane niwo president simukanapita mukanazira kuboma kumweko mukanabwera kumene kujazikatakazo tekatu mukanamuza kandi foreign minister kandani kuti ayi tipati bwana tikumaneko nawo awati poziteko pang'ono wenu simunapite ndimfuna kuti akupangeni simagu mukakubane ndi president wachilendo akutandeni funding yachipani tendachula amafuna funding zosezo amaona kuti amafuna mukubili anongati kulabwesa chitumba ujeni kuti agawira advocate Duma chitumba sindichula koma iwe ndiyo tunankana sasa tunatulankana ngati mkoza kuiziwa mawa wasikuti sio bisa mkoza kuiziwa zanga ningo pasa ndidi katuka banja chabu na itinga wa so mamaliza iya niko bapanga bangono so to me ndukurubira kuti our position the missed an opportunity to show kuti iwo na also ngoyenera kuti they can really push for this kuti nafisa bwana yes now by 16 September because ngati munthu mukukana ndiso nzikhala bwanji ali historia synod akuitana maomwe anthu pa 16 pakuti apite kumeneko akaona kile kuli mapemphero kasa zapita kakapanga bwanji kazi zapanga bwanji chwangati yapita to them pari boss pepa kaija kwera safuna kuonekapo because he doesn't believe kuti udindo ujana utaya which is zindu chao chosa kala mbuyo ndilankwepa mawa George nimafuna ndipange close chapter chimene chiche anthu ena tikamanena kuti Peter Okura simawawa kwambiri zimawawa tu kwambiri akuti musamala nkure zimene zizi akuti chifukwa koma sine neso nauzidwa kuti nzona so ndinangofunsa kuti sizoona akuti ndizoona so kuti munthu akufuna upresident wa ziko sasa kama president watosefe kuti si chito ya itosefe kuti tiziunika aliyese mmene anthu amalankhula za chakwera amalankhula za Joyce Banda amalankhula za kuti aliyese amene afuna kuima why is it a taboo, why should it be a taboo kulankhula kunena kuti Peter Mutharika wakula nziona tu munthu ya about 87 years ndi wakulu nditu chakwera 70 Joyce Banda 70 ndokuti awandana amene akufuna wendo akabambe ali kama 60 chakuti so sizo nama tikulankhula because anthu anabugula paper lake afuna za ime nawo sitena kuunika maprograma team vese tiziwe tizoona kuti ngati anthu afuna ukapanga vote siku lakero akhale ali informed akhale akudziwa kuti kodi amene tikumvoterayo ndi wansinkhu wanji ali ndi moyo wa mtundu wanji so apa pasinkhani yoti mwina tizooneka ngati ife oyipa mwina sitikumfunira zinthu zabwino mpaka mabungo ena ukafuna kuti anthu ena asamalankhule cholankhula ndi chikama cholankhula kwambiri koma kwina kuindizo mukupanga zokakhala bwino so iyayi ngani tizilankhulaso kwambiri mmene tupita kusogoloko so there's no crime committed by saying kuti Peter Okura nzoona wakula sikuti ku DPP kulibe anthu ena aliko so zangovuta kuti mukomasera mpira ine makonda mpira sitimayika player ngakhale uchinya zikoti zambiri koma ndovulala timanena kuti yayi the last 5 minutes koma game yakura musaro you are still injured so if you have got a candidate amene ndizifukwa zoti zikhoza kumulepheresa kupanga perform at the highest or at least to show kuti akakhala mu mpando azakhala kupanga bwino ndi kuti muzipweteka nokha
you still have got 23 days or 24 days within which to review. Could go defeat Bank Bank to put this bill to I mean, the opportunity has not been closed. You can still nominate somebody or replace the candidate. If you are truthful to yourselves, but if you want to cheat yourselves, ningozi tuchukua mazima zajitika sana hatuwezi kaudi maro panda. Chabwino tathokoza Mr. Mvula. Mr. Mpesa nkhani maitsatira bwino. Mukuti manje. Former President Bingu Mutharika, may his soul rest in peace. There was a lot of mystery around his death. Fire Professor Mutharika, Professor Bingu Mutharika, my apologies. There was mpaka na pano panthu sazo kuti Bingu ngati mtsogoleri wathu adalisialiti. Ngakhale kuchoka kwa a former president athu mdziko muno panali mabodza okhaokha. Ana malomba akuti president ali mumuno, Professor Mutharika ali mumuno. A secretary general akuti amenewo anatuluka kunja. Ena ngani munamiranje for security reasons. What big security do we give to APM as former president and the government? So matanthauzo azinthu zinazi ngoti amalawi pano payamba kumasiyanitsa. Ndikuona ngati kuti zipani zotsutsa boma zikanapita, they would have made a bigger statement than staying back. Akanakhala kuti, for example, IUTM, a DPP, a Ford, anatengana ndi anthu awo kupita ku stadium kuja. Akanapereka statement ya mphamvu kwambiri kusiyana kusapita. Kawiri nthawi zina chinthu chimene chimasangalatsa anthu ndikuona kusintha kwa kachitidwe ka zinthu. Mwanapezese? Kusintha kwa kachitidwe ka zinthu. Chimenechi ndi chifukwa chimodzi chachikulu chimene maremu former vice president Dr. Saulos Klaus Chilima, may his soul rest in peace, chimene chidapangitsa kuti achinyamata ambiri awakonde Dr. Chilima ndi chifukwa kuti anasintha temperature. Mwanapezeka? Ndi chifukwa chake olofanta amasintha, olomuomere amasintha maonekedwe branding. Life boy walero semena nkaonekera life boy 20 years. Chifukwa chani? Change in appearance machitidwe a zinthu imapanga reignite excitement. Imabweretsa mafunso ena achilendo. Chimodzimodzi mmene Dr. Chakwera ankayamba Ndale nkuma fika kuti mafika ya 2014 ukapikisana nawo. By the way, ningo wakumbutsa amene amanena kuti Dr. Chilima, Dr. Chakwera mukadzaluza chisankho mudzavomereza. Munthu woyamba, president woyamba kuvomera kuti ndaluza tengani inuyo mudzipange proof anali Dr. Chakwera. Kwavomerera Professor Mutharika aralengeza kuti America aralengeza kuti Mutharika win 2014. Yes. Anavomera. There were calls which identified in court. Dr. Chakwera said no. Asieni awurabambana, let them prove themselves and let's keep calm. 2014. So kawiri ndikuona ngati mwina akumaiwala. Ndema prerogative ndizumaza sinokono ngati bodza kula kunama. For if timakatosa pamene akabambe sana wene kuchisankho. Akabambe sana pikisane ko pampando wa president ndziko muno. Akabambe sana akankoyamba kupanga Ndale akabambe. Mwanivese? So in terms of how to handle temperature chisankho, Dr. Chakwera is far more experienced than kabambe. Mwanivese? So ouza zake kuti wewe ukaluza ifoma chilidwa wako uone kuti sisi ukendera anenokha Chakwera kuza
akabambe nchimodzimodzi kuti mwana udziuza bambo wako kuti koma atati mukakhandama muzipanga awuzolaika ine ndewolangizewe ndama sisi zako chifukwa chani your father has lived more time than you. So zimezi ndikamba ifanyani ndikamba ifanya kuti zimezi uchitika panopa zukhangare tikulowera so kanjira komwe kaja komanamiza amalawi kuti ali bwinobwino haya sana mwalini haya pano tidambifunsa kalekale kodi Professor Peter Mutharika former president wa dziko lino ali kuti ena adalemba apita ku South Africa akapeza thandizo. There is nothing wrong with that. There is nothing wrong with our former president kupita akapeza thandizo la chipatala. Yes. Why are you hiding? Mukubisa Chifukwa Chani. Number 1. Number 2, kodi ife mukatibisira ndiye mutani tichirika mupindulano chani? Munthu mukumbisayo, munthu amene mukumpekera mabodza kuti sanapite ku chipatalayo. Come on. Kodi chobisira kaya matenda ndi chani? Mukupangiranji zimenezi? Lero ndizi anthu akufunsa mafunso, anthu akafunsa mafunso, mukuti musamanga zimenezo. Musamanga zimenezo. No. Lelolo inali nthawi mukadasintha. Koma nzosadabwitsa chifukwa chani? Mukaonetsetsa kuchoka 2020 imene ADB adatulutsidwa mboma simungandilozere chinthu chimene strategy imene akhala kugwisa ntchito choka nthawi imeneyo kudzafika lerolo nkuona kuti pali consistency. Ndibwereze zimezi amalawi ambiri mwina samakhala ndi chinthu chifukwa cha kumamvaimva koma mukanganitsitsa kuchoka 2020 iladzaphulika imati ikaphulika iyi ateta ADB akanyamula meja thamangana ikaphulika iyi ADB akanyamula meja ijaisiya wagwira thamangana iladzaphulika ya ngozi ya ndege imene ya thamanga iladzaphulika ya chani ya fetereza thamanga kuthamanga ya East Bridge ndi chitsanzo chimodzi chimene chimandipweteka mpaka pano. Njira imene boma lidapeza kuti tipeze fetereza ochuluka otathandiza anthu ambiri koma ADB adatenga imene cha boma likufuna kubandalama kutani ndipo mwachikondi ndimafuna ndiradza kumana nawo bambo Samia Suleiman nkwafunsa kuti kodi mutanyoza kuyikadzula program imeneyi kenaka patapita nthawi 3 months 4 months the damage has already been done. Zinthu zoti zidakapindulira malawi ambiri mudabweranso kuti koma inali njira yabwino kwambiri. Mumamva bwanji ngati munthu? Mumamva bwanji ngati kuti mumati mudapanga chipi chani kusokoneza zinthu zimene zidakapindulira malawi ambiri? Ndiye kawiri zimene ndakamba zopata strategies umati chikaphulika chigwiro pamene mukaona Dr. Chakwera he has consistently said we need to fix broken systems. Kuyambira 2014 dziko lino laola Malawi laola koma chifukwa Malawi adamva kukoma kwa Nsuzi koma samadziwa kuti Nsuzi ungwa nyama yanji ifolo galu rumukantira chera mako galu uri mumukazi ngabunabuna nkumfaka zose Nsuzi wako khozo mveka ngati wako mbuzi ditu koma wasadzoti muja galu Nsuzi ndwa galu mwanipesese. So mpaka kufika lero munabe kuti strategy yake ndiyo mweyo tiyeni timangeso dzikoli kuchoka 2014. That's a leader for you. Ndio akudziwa kuti icho chochoka koma munthu amene amati lero ina ndiye phulika ina aiseja amaphulaja basi kukamba ina akachoka menepo akaisemeneja kukamba ina mudati muonetsetse kuchoka nthawi imene ija kudzafika lero mwina pachitika nkhanizi mwina 15 zimene ADB ati kunyamula iyi kuiponyapo. That's lack of strategy. Lero akuyamba simalimali ulendo wina adakamba fertilizer ulendo wina adakamba mafuta ulendo wina no strategy whatsoever. Malo muda adzisintha iwo
akuona ngati popitiriza zimene amachita nkumakuwa kwambiri muna kunyoza kuti ndiye kuti iwowa akusintha ayi anthu akumbukirabe kuti DPP sikasintha anthu akumbukirabe kuti DPP matukwana anthu akumbukirabe kuti DPP amabandala makalowa mboma fama mbona lipo anthu akumbukirabe kuti DPP akangolowa mboma yo ntchito yawo kumanga anthu kupita anthu ntchito mzawo uyu wayendetsa dziko bwinobwino popanda ophedwa amene amaphedwa akuyamba sokualemba ntchito popanda olotu oloye kumumva president yakutukwana olokutani hayo so zimene zonse zimene akuchita pofuna yankha funso lake zikutsimikiza kumakumbutsa Amalawi chimene iwowo ali. It's a missed opportunity. They would have gained more mileage by availing themselves towards peace. Pamene upita kuchisankho anthu adakati kwangati dudu anthu asitha koma aya chazovuta tathokoza kwambiri nthawi tachinanjiro ndikufuna ndingopereka mphindi mwina 1.5 kamena 2 minutes kwa aliyense kuti malize koma kwambiri mafati malize ndi nkhani ya mafuta ijama cha kuti chitu chichi kapena kuti boma ndaso boma lenzake government mene boma la Dr. Chakwera akhala kulimbikitsa kwambiri kuti asiye kugula mafuta kuisa chilo madobadoba koma kumagula mafuta amene kuchoka kuboma kupita kuboma lenzake pada kali pano pali maripoti osa kuti tsopano zambabala zipaso posera pompano ndakhala kuona ndikuti zinthu zakani ndizi so kuchokera ku Saudi Arabia kumaso ku Oman tikumva kuti mafuta akhala kufika posera apa nkhani imene zomaitsata bwino ndemanga yanu wachibwe kwambiri pazimene anthu kwamba maona ngati mwina zosatheka pana zokutheka mwachibwe kwambiri kumaliza bwanji ndi nkhani imene misaka sakula. Kevin anakamba kuti president uyu alipoyo Dr. Chakwera his mantra ndiye kuti chinthu chimwe umachibwereza munthu chimene chimapanga chipangisa kuti weyo unokhulupirira. Mantra yacha kanjona kuti let's fix broken systems. Nkhani ya mafuta mdziko muno ni chitsanzo cha broken systems. Kuvuta kwa mafuta sikunayambe lero kudamba maboma wasa kumpuyoko mafuta DPP I think the West inali nthawi ya DPP nthawi ya bingu asanabere my choice band was the West because ndiye kumakhali kuti mafuta awo samaonekadi makhala 3 days bulipo sapeza mafuta pamene under this government amasowadi situkana koma 2-3 days umaona kuti malaini aja apita amapezekabe pakuti alipo koma nkhani ya mafuta yakhaye kusoesa mtendere dziko lino. A president ananena kuti chinthu ngati mupanga chinthu chomwecho chobweresa bad result inu mufuna mzipeza zomwezo ali hoping kuti zinthu sizingasita. Where he has been brave enough is kusintha zinthu and chimodzi mwa icho nkhani ya mafuta ndikumbuka atapita ku parliament Minister of Justice first when amasintha zofunika kuti malamulo asinthe amavuta anthu a DPP omeneko ndikumbukira Nsaka wewe ufuna kuti mafuta azigula ku State House ni wapanga respond ngati yowaja ndi wa engine ya justice kuche mufuna mafuta azigula ku State House zimene zoipa mufuna corruption mufuna chani but they stuck there again mpaka nasidaenda zimene zicha today kuti zikutheka and mafiga amene amagamba Kevin amagamba kuti actually mugula kwa madobadoba timagula modula $120 is it one whatever so it shows kuti chito chitike actually George I have the figures. Yes, kugula kwa madobadoba timagula $175.71 per metric ton dollars. Yes, per metric ton. Yes, that is diesel. Petrol timagula 185.90 per metric ton. Lero ndekuti tizigula amene akubwerayo mafuta amene akubwerawa tigula kuchokera ku Oman it's 100 point something dollars less. Yes, less kurana zoti tikuseva pafupi $100 yapa mwamba petani. So that shows kuti marizatsi abwera marizatsi zikutheka fixing broken systems, that's it. Kusintha zinthu osati zinthu mango zingopitiriza usoisa mtendere Amalawi kera kumana kuti tisasinthe tingopanga zomwezo zakale zimene papanga through madobadoba middlemen chanchani in the end you see
there's so much savings. Komaso, I know the other thing is mafuta, one, consistent supply, two, tizilibira usadi pompo kutipakana tibeze forex libire pompo will be given grace period olipira. This is what I call kuthandiza kuti dziko lipite patsogolo. Service kukalamboma for service. Nimaseka agangata amalankhula pa msonkhano amanuzatu kuti ineyo unokusendori joni ningogwisa chito ndalama zanga po panga campaign ya DPP sikulandira chichonse komanso anthu ena anu mwambakalo panga celebrating ngati nyamba taphakale. So I was saying kuti dziko lino awawo afuna apite mbomba ukatenga nyama kuti munthu fa anthu mukapita kuzimba mukapha nyama mmagawanadi padzana wena already dziko lino ni memo. So ya achana amalizo ni memo. These attitudes amalawi aziona asamangoziva azizipanga analyze. It shows kuti afuna kuti alowe mbomba ukagawana nyama ukagawana so they are going there for service. What Chakwera is doing is exactly the opposite. Service kukhala mboma to serve the people better, to solve mavuto anthu amene akumana nawo. Amalawi atandona nthawi itali lamita nthawi yawo pakana pano kuti dziko muno mafuta aufuta tukane kopanga izi. This I want to repeat this because it's true. Mavuto under this government amavutadi koma level yake singafanana nthawi ya bingu ibene bingu amene kuti mukuti mafuta kulibe tapitapita basa ngati gamalo sika kugundani. It was very bad. Today kuti mafuta awubwera government to government, all those reductions materms abwino chinthu chofunika kuti amalawi achione and celebrate kuti we have a leader that wants to change things, wants to fix broken systems. It's not just ngokamba koma he's doing it, and this is an example. Mwina nsilepo we give me 2 minutes. Ndathokoza kwambiri. Ndimafuna kuti malenga ndi nthawi. Yes. Ilekelesa pamenepo. Chibwino. Mamvula anandawula kwambiri tu. But it's okay, amvula nthawi yatha. I know, amvula nthawi yatha. Mr. Mpesa nthawi yatha. Ndimafuna ningopereka mafigures ake. Apereka sonke. Chinthu chofunika kwambiri. Yeah. Kuchokera ku Oman. Chabwino. Diesel tikugula 77.17 per metric ton. Dollars, isn't it? Yes, dollars. Pamene kumbuyo kuja pamene magula kwa madobadoba diesel yemweyo timagula 175.71 ndikuti kuwonjezera per metric ton. Fupi 100 tikujotsa $100 up somewhere around 101. Yes, 100 and izizi tukamba za $. Sindalama zazing'ono iyi ndiye kuti choyambirira tikuyena kuyisintha ndalama icho kubweretsa kumalawi kwacha kuti muzindikire kukula kwake. Tibwere ku petrol 69.89 per metric ton kudzera ku G2G ya Chakwerayi ija amaiti kuona ku parliament amati kufuna bandalama kale petrol 185.90 per metric ton ndiye mukuyotsera 69 uje kuchoka ku 185 tikuseva ndalama zingati ngati dziko. Ndiye mafuna ndifunse mafunso pepani msatseke funa ndifunse mafunso kodi difference imeneyi zaka zomwe DPP malamulira amatenga ndani? Kodi akabambe oti nganzeru adapanga za chuma njira imeneyi samayiganiza kusukulu kana adapita kusana dziwe Kodi amati nganzeru na. kodi amati nganzeru da economic engineer sana dziwe mukuti pesa mafunso awiri ofunika kuti ayankhe ndi amene wawo amene amatenga difference ya kuoyotsa Chakwerayi ndi ndani zaka zonse zapitazi. Chifukwa ena dziko muno ngati muchada achita zafetereza nkhani zafetereza kutukwana kunyozo kutanwa akuluakulu izizizi tikhoza kapeza fetereza kwina kochipa amalawi akuvutika koma iye amene afuna kubandira murata muonetsetse munthu amene afuna kuchita chilungamo zichamba kamba chochi kuti anthu amene akufunitsitsadi kuti zinthu tisintha mdziko muno ndi amene amakhanga loyipa. Anthu amene akufunitsitsadi kuti akuluakulu izi zamafuta azizi sizona mafuta aja akabwera ndiye kuti anthu ake ndomwe amakazungulira kuseri kukapangana ndama zichamba kamba chochi last week kuti anthu akumapopa mafuta aja usiku nkumatutsa kunja. Kodi anthu amene wo mungata muti akonda dziko lino mukunopesesa. Ndipo malizira ndimangofuna ndinene kuti lero mbava zadziwika aliyense amene adayankhulapo nkhani imeneyi kunyoza Achakwera kunyoza boma kunyoza minzi ya G2G alipo anthu ena akatola nkhani amene akayankhula zimenezi. Please swallow your pride and accept
that you were wrong, you misled Malawians, and in the border. Aliyense member of parliament anamada tukwana ku nyumba ya malamulo amalawi nkumamva zankhani ya G2G pamene ni nkhani imene petrol and fuel are, this is the most strategic commodity mdziko ngati tinolo loti we are a landlocked country. And nkhani imene imwe ibweretsa nthawi lakwika ifoti ni nkhani yofunika kwambiri. Ibweretsa next week. Imene itikambeso next week. Amalawi amvetsetse munga mwa dzina la program ino timvetse sifwa sizoona akwena kuyankha mafunso. People have stolen from this country for too long. Malawians have been lied to for too long. Enough is enough. Amena mapaka maboza amene wakahama lipidwa, kahama tani, kandi ntolankani, kandi ndani, kandi mpi, kandi ndani. Malawians have to know. Amalawi tidziwe. Munthu amene akufuna dziko lino zabwino ndani. Tathokoza kwambiri. Ampeka sambo anangoduphira. Ndiye pepani amvula sidopasa nthawi ndeya. Yeah, ine sini wifuna ndani nakuti ndizakhalenso nkhaniyo. Tsulina. Mungo itsupura. Zamveka. Zikomo kwambiri. Pamenepa ndiye timalize program yathu ya lero yatimvetse toyera kuno ku MBC program ndi kuoneka kuti nthawi inatizepera lero mafuka tinakonjezera kwa singatheke mangani nthawi pabwera program ina. Tithokoza kwambiri Mr. George Kasakula wa program tsibula lero. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Mr. Humphrey Mfola. Zikomo kwambiri. Mr. Kevin Pekasambo, Dr. Ozaniso. Also, you are even a Ibresu. Uyama. Sabatama. Ibwe. Zikomo. Pamenepa, that's the program yathu. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.